Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, j'ai décidé de partager avec vous une recette magique que j'ai préparée chez moi, un bon remède contre les bronchites aiguës et un antibiotique naturel pour stopper rapidement les toux sèches. Pour la façon de préparer cette recette est simple. Il suffit de prendre 1 kilo presque de dattes séchées et deux ou bien 10 gousses d'ail. Je vais laver هذوك les figues. Je vais laver aussi, je vais éplucher هذوك les gousses d'ail et je vais les laver bien. Après, je vais mettre le tout dans le couscousi pour qu'il soit cuit à la vapeur. Alors, je vais bien sûr laisser le mélange sur le feu jusqu'à ce qu'il soit bien cuit. Et les figues ils vont devenir bien molles. L'ail il va être tendre. Après, on va broyer l'ail et les figues. Broyer, c'est mouler, c'est moudre, c'est طحن, كنطحنو. Puis ajouter un pourcentage d'huile d'olive, presque un verre d'huile d'olive au mélange et bien sûr mélanger bien. Maintenant le mélange ou bien avec la pâte il est, il est prête. On va mettre le tout dans un récipient. في واحد les bocals si vous voulez, في واحد les bols, un bocal en verre. Il est préférable qu'il soit en verre. Et laissez, bien sûr, et laissez-le pendant un mois presque. Après cela, vous pouvez manger une cuillère par jour, préférable le matin, ok, ou bien 2 fois par jour, pourquoi pas. سأحاول الآن أن أشرح باللغة العربية منافع هذا الخليط أو هذه الخلطة السحرية. أولا تعالج مشكلة تراكم الكوليسترول في الدم. تساعد الناس الذين يعانون من ارتفاع الضغط الدموي، كما أنها تحمي من سرطان الدم. رابعا تعالج جميع المشاكل التنفسية. خامسا تكسب الجسم الطاقة والنشاط طوال اليوم، كما أنها تلعب دورا هاما في الصحة العقلية. سادسا توازن مستوى السكر في الدم، كما أنها أيضا تقوي الجهاز المناعي. وأخيرا تساعد على حل مشاكل الهضم وإنقاص الوزن.